Здравствуйте. Давайте сделаем упражнение. Хаумыгыз Кәримә Камилевна. Хаумыгыз. Здравствуйте, Карима Камилевна. Хаумы Костя. Здравствуй, Костя. Хаумы Костя. Минең башым ауырта. Минең башым ауырта. Моя голова болит. То есть у меня голова болит. Нимә булды? Нимә булды? Что случилось? Егылдым. Упал. Егылдым. Егылдым. Бына һиңә дару. Хак йөрү. Бына вот һиңә тебе дару лекарство. Хак йөрү. Будь осторожен. Бына һиңә дару. Хак йөрү.